Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Белэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэм. Щӏыдодзэр ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэр. Пщӏащэ гъуахэр гуӏэ нэпсу жыгхэм къаӏэпоху. Жьыбгъэ щӏыӏэри жьуджалэм ироджэгу лъапэху. Жэщыр хъуамэ зэфӏигъанэу даӏуэм и тэмакъ, тхьэгъуш макъыу щхьэщосыкӏыр щӏылъэм къру макъ. Къру лъэтэжхэм я чэруану гущӏэр зыдэуш, хэт щӏытефлъхьэр щхьэкӏуэ уанэ, хэт фритхьэгъуш. Хуабэр армэ фызытегъыр чыхум хыхьэжащ. Щхьэ пыӏэншэхэм ятепхъэщ бжьыхьэ жэп хьэжар. Жэщи махуи зэпымычу фкӏуми фэ фи гъуэгу, махуэр щӏылъэм щхьэщымыкӏыу дэ диплъэфкъым уэгу. Ауэ дыгъэр бгым тетӏысхьэм дохъу щхьэщӏэгупсыс, пӏэ щӏыжахэм дыкъитӏысхьэу фи цӏэкӏэ дыщысщ. Хэт и уни жьыбгъэ джалъэм жэщкӏэ хущӏихьэж, гукъэкӏыжхэм я жьуджалэм щремыдыхьэшх. Къру кӏыгугукъым, ауэ гъэхэр ахэми къабжыф, уи щыуагъи текӏуэныгъи зэпалъытыжыф. Цӏыхур тыншмэ щыкӏыгъуафӏэщ, пылъкъым и пщэдейм. Ауэ гъащӏэр псэугъуафӏэ къыщыпщыхъум дей, пщӏэным щхьэкӏэ зэрыщыӏэр зэфӏэна тэмакъ. Гум кърухэм зэзэмызэ къыщреӏу я макъ. Адыгэм фӏэкӏуэда цӏыху щэджащэм тетхыхьам и сатырхэм щызыхыбощӏэ лъэпкъым хэщӏыныгъэ игъуэтам зэригъэгуӏэр. Ауэ гуӏэр усакӏуэм и закъуэкъым. Хъугъуэфӏыгъуэм зэрыхэнар зыхещӏэ дэтхэнэми. Армырауэ дауэ? Утыкур зыгъэбжьыфӏа, лъэпкъыр зыгъэина Мухьэрбэчышхуэ, Хьэбэчэ, Акъ Мухьэрбэч нобэ хуэныкъуэщ адыгэгу зыкӏуэцӏылъу хъуар. Пусть Тиарас вырастет достойным носить этот кинжал. Зэчийкӏэ гъэнщӏа гъащӏэ мащӏэ, жэщ уэгу къабзэм къиплъ мазэщӏэм нур къыщхьэщихым ещхь лъэужь дахэ къэзыгъэна лъэпкъ щӏалэщ, артист гъуэзэджэщ Акъ Мухьэрбэч. Зыми емыщхьу, езым и хъэтӏ гъащӏэм деж щиӏэжу, зи лэжьыгъэкӏэ, зи щӏыкӏэкӏэ, и теплъэм хуэдэ къабзэу, нартхэм ещхьу, щӏалэшхуэу, щӏалэ дахэу, а и теплъэм хуэдэ къабзэу и щытыкӏэри и лэжьыгъэри зэтехуэу апхуэдэ щӏалэт, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, зыми емыщхьу къытезымыгъэзэжын цӏыхушхуэщ ар. Ди еджапӏэм дей сыт хуэдэ сабийри абы ещхь хъуну хуейт. Ноби ара. Нобэ ямылъэгъуами, тхылъкӏэ едгъаджэми, дытепсэлъыхьыжми, дэтхэнэрей сабийри Мухьэрбэч ещхь хъуну хуейщ. Етхуанэ классыр изогъаджэри, сэ иджы куэд мыщӏауэ Мухьэрбэч и Маргъын и шабзэм дыхыхьат. Нэӏуасэ зыхуэтщӏыну и цӏэр зэрыжысӏэу щӏалэ цӏыкӏу гуэрым и ӏэр къиӏэтащ. Сыт, Амиран, узыхуейр щыжысӏэм, узэпызоуд, жиӏащ, ауэ сэ а зи гугъу пщӏар ди дадэ къызжиӏауэ соцӏыху, дызыхыхьэнэми седжагъэхэщ, ар зыуэ гъэщӏэгъуэнщи, жиӏа, и ныбжьэгъухэм иригушхуэу яжриӏэну фӏэфӏт. Ахуэдэу нэмысауэ сабийр еджэу, ахуэдэу и хъыбар зэхахыну хуейуэ. Илъэс къэскӏэ Мухьэрбэч. Мис мы мазэр и мазэщи, ди еджапӏэм зыгуэрэ щыдмыщӏу хъукъым. Мухьэрбэч игъуэ нэмысу дунейм ехыжащ, ауэ абы и лэжьыгъэр, ищӏар ди лъэпкъыр псэуху псэунущ, сабийхэми цӏыхухэми псоми я гум зэи ихунукъым. Ихункӏи ӏэмал иӏэкъым. И гъащӏэмрэ и творческэ лэжьыгъэмрэ зыщыплъагъу плӏанэпэ Акъ Мухьэрбэч зыщеджа еджапӏэм и музейм хухэхащ. Абы щызэрахьэхэм уи нэ къыщыфӏонэ кинофильм цӏэрыӏуэ зыщыджэгуахэм ящыщ зым и тхыгъэ напэкӏуэцӏхэр. Щӏэблэр нэӏуасэ щыхуащӏ я къуажэгъу цӏэрыӏуэр зыхэта Колокол священной кузни, По следу властелина, Хромой дервиш, Гляди веселей нэгъуэщӏхэм я теплъэгъуэхэм. Ему и в голову не придет, что я могу любить другого. Вы испугались тени, Камильбек. Черт, да снимите вы этот колючий халат. Да чего же вы трусливы? Ах, в саду моих желаний Ночью коршун побывал, И цветок благоуханный Он в саду моем сорвал. И орлу это обидно, И орлу это очень обидно, А цветку, а цветку, а цветку неужели не стыдно? Ты, видно, наслушался разных сплетен у всяких там старух. Есть у меня одна старушка. Имя, приметы. Мухьэрбэч акъыл балигъ хъури, къуажэ еджапӏэм щӏыхьащ. Къуажэ еджапӏэм къыщӏыхьэри еджэн щӏидзэри, зы махуэ жыпӏамэ, классщӏыб лэжьыгъэ еджапӏэм ирагъэкӏуэкӏхэм хэмыту, абы къыщимыгъэлъагъуэу, уэрэд жимыӏэу, усэ къемыджэу къэгъэлъэгъуэныгъэ хъарзынэ екӏуэкӏауэ къыщӏэкӏынкъым. Апхуэдэу сабийр цӏыкӏу щӏыкӏэ Зэчий зэриӏэр, къэкӏуэну зэриӏэр пцӏыхуу сабийр ахуэдурэ къэтэджащ. Я гъунэгъухэм я деж цӏыкӏухэм ныбжьэгъу и куэдт, и ныбжьэгъу цӏыкӏухэм фӏыуэ ялъагъут, я гъунэгъухэм а сабий, я сабийхэм къадэджэгуу щалъагъукӏэ, уэ мыщэ, мыщэм и макъым зригъэщхьу, уэ бажэм и макъым зригъэщхьу, таурыхъ гъэщӏэгъуэн ӏейхэр сабийхэм яжриӏэу, сабийхэр абы ехъуапсэу, абы и цӏыху къомыр елъ дэ дымыцӏыхуу жаӏэу. Фызхэм зэхахмэ мыпхуэдэу жаӏэу щыта, Феплъыт, феплъыт абы, Угъурлы, Угъурлы етӏуанэ, и адэм щхьэприхужынущ абы хъыбаркӏи сыт ищӏыскӏи жаӏэт. Мухьэрбэч актеру еджэри къэкӏуэжащ, къигъэзэжащ щыжаӏэм, зэрыжылэу ар зыгуэру гуфӏэгъуэшхуэ ящыхъуауэ абы щыгуфӏыкӏти, ауэ къызэрымыкӏуэу хэкупсэт, лъэпкъыпсэт. Дэнэ Хэку емыкӏурэхами Мухьэрбэч дэнэ къыщыщӏимыдзами, зэи къызыщалъхуа къуажэр зэи щыгъупщакъым, абы пищӏыни мы дунейм теттэкъым. Кинохэр трахыну адэкӏэ-мыдэкӏэ хэку зэмылӏэужьыгъуэхэм щыкӏуэкӏэ Мухьэрбэч узыфӏэмыкӏыжыну псынщӏэ дыдэу нэӏуасэ цӏыхухэр къыхуэхъут, цӏыхухэр къыкӏэрыпщӏэт, апхуэдизым нэсыхункӏэ абы гу хьэлэл, псэ хьэлэл иӏэти, къыдалъхуа гуэрэ Яӏэщӏэкӏыжауэ кӏуэж фӏэкӏа умыцӏыхуу, и хэкум къыщыкӏуэжкӏэ и ӏуэхухэр зэлъэщӏигъэхьауэ, апхуэдэу я гум къыщӏитхъыу къабгъэдэкӏти къэкӏуэжт Мухьэрбэч. Узыфӏэмыкӏыжыну Мухьэрбэч хуэдэу ныбжьэгъу зи куэдарэ, апхуэдэу фӏыуэ ялъэгъуарэ, апхуэдэу фӏыуэ яӏэтарэ щыӏэу си фӏэщ хъукъым. Узыфӏэмыкӏыжыну адыгэ лъэпкъым и цӏэр жыжьэ нихьэсыфащ, адыгэ лъэпкъым и щӏыхьыр лъагэ дыдэу иӏэтащ Мухьэрбэч. Актер щэджащэ, актер лъэрыхь къыхэкӏащ. Мухьэрбэч ар къызжиӏэу щытащ. Жьакуэ сыкъыщыскӏэ, Светэ, лъэмыжым и деж машинэ сисми сыкъокӏ, автобус сисми сыкъокӏри, лъэмыжым сытоувэри, ди Инжыдж цӏыкӏу и ӏущэщэ макъым, И жьгъыру макъым сыщӏодэӏу, апхуэдизым нэсыхункӏэ ар фӏыуэ солъагъури, пшыналъэ дахэ седэӏу фӏэкӏа сымыщӏу. Итӏанэ зызоплъыхьри ди бгышхуэхэр, абы. Кӏэрызу кӏэрыт ди мэзхэр, губгъуэр зыуфэбгъуауэ ит ӏэщхэр, шыхэр, шы гуартэхэр, ӏэщышхуэхэр, мэлхэр, абы дахэ дыдэу зэмыфэгъуу къыщыкӏ удзхэм защызмыгъэнщӏу ахэм псори къызоплъыхь Жьакуэ сыкъэкӏуэхукӏэ. Апхуэдизым нэсыхункӏэ зэикӏи сыкъызыщалъхуа си къуажэм гу щысхуэкъым, жери ар къызжиӏауэ щыта Мухьэрбэч тхьэмыщкӏэ. Апхуэдизу фӏыуэ илъагъу къызыщалъхуа Жьакуэ къуажэм и хэлъэдапӏэ уэрамым фӏащащ Акъ Мухьэрбэч и цӏэр. Лъэувыпӏэ имыӏэу цӏыхухэр къыздыхуекӏуалӏэу щыта щӏэнхабзэм и унэми зэрехьэ Акъ Мухьэрбэч и цӏэр. Си гуми си щхьэми сыт щыгъуи зэрилъыр, псалъэм папщӏэ, иджы джэгуакӏуэ лъэрыхь щыхъуауэ сеплъти, щыщыӏэкӏэ сыкӏуэти сеплът зэрыджэгум. Дыхьэшхэн куэди мис хэтауэ сэ сыдыхьэшхтэкъым. Зэрыджэгур апхуэдэу сфӏэгъэщӏэгъуэнти, сымыдыхьэшхыу къысхупыпщӏауэ хуэдэурэ сеплът. Ауэ сэ си щхьэкӏэ нэрылъагъу схуэхъуар сыт? Япэрауэ ди псыхъуэм дэс адыгэ къуажэ хъуахэр, итӏанэ абазэ къуажэхэри сытри, къэрэшей къуажэ сытри, псори зэрипха и джэгуакӏуэмкӏэ. Атӏанэ хэкужьым дей, ди хэкум дей адыгэ лъэпкъыр хуабжьу къуажэкӏэ зэрипха, хуабжьу зэрипхахэ. Сыту жыпӏэмэ, дэнэ дей дэнэ къуапи апщыгъуэм телевидение апхуэдэу убгъуауэ щымыӏэми, интернетыр апхуэдэу убгъуауэ щымыӏэми, апщыгъуэм Хьэбэчэ и фӏыщӏэкӏэ, Хьэбэчэ и фӏыщӏэкӏэ ди хэкум дей ди хэкужьыр хы ӏуфэм щӏэдзауэ Тэрч нэгъунэ дей зэрыхэкур къатщӏэу, абыхэм къэхъуа-къэщӏахэр, абыхэм яхыхьэу, абыхэм ящыщ езым къыдэджэгуу щытахэр сытхэр къригъэблагъэу къишэу, мис апхуэдэу щыта. Щӏэнхабзэм, гъуазджэм, бзэм, лъэпкъым и фӏыгъуэхэр зыхъумэхэм псоми тегъэпсыхьауэ зи гъащӏи зи творчестви унэтӏауэ щыта Акъым къыдэлэжьахэм ноби абы зыхащӏэ гуныкъуагъэр. Си нэгу щӏэтщ дызэрылэжьар, дгъэхъахэр мы гъуазджэм и деж щытыпӏэу иӏыгъар. Уасэу а игъэзэщӏа шыфэлӏыфэу зэрыхьа образхэм, роль игъэзэщӏахэм уасэу цӏыхухэм, театреплъхэм къыхуащӏар псори си нэгу къыщӏохьэж, дызэрызэдэлэжьар. Зы бынунагъуэм хуэдэу дызэхэтащ. Апщыгъуэм Тифлис дэт институтыр къэзухауэ дыкъекӏуэлӏэжахэм. Мухьэрбэч адыгэ лъэпкъым папщӏэ зи псэр зытын, зы гъащӏэр, зи гъащӏэр щӏэзытын цӏыхуу щытащ, сыту жыпӏэмэ, ар кино трахыну кинохэм щыкӏуэм и деж мо роль мащӏэ цӏыкӏу гуэрэ къратами-щэ, а роль мащӏэ цӏыкӏум дей ӏэмал имыӏэу адыгэ лъэпкъыр хигъэхьэт абдей. Кино гуэрэ трахыну а кином щыкӏуэм щыгъуэ пщащэ цӏыкӏу гуэрэ хагъэхьэн хуейуэ, а пщащэ цӏыкӏум и цӏэр ямыгъуэту сытыцӏэ фӏэтщынщ жаӏэм щыгъуэ езыр япэ къищри, сытми хузэфӏэкӏа Динэ абы хагъэхьэну. Динэ. Пщащэ цӏыкӏум и цӏэр мис апхуэдэу хагъэхьауэ щыта. Итӏанэ адыгэр, адыгэ лъэпкъым къызэрыхэкӏар сыт щыгъуи игъэлъэгъуэну хуейт. Ар а кино ягъэлъагъуэм пэӏэщӏэу щыт пэтми, сытми пылът абы. Ар а моторыр ягъэувыӏа нэужь, зэрытрах камерэр ягъэункӏыфӏа нэужь, итӏанэ абы жиӏэри сытри зэрыщыту и лъэпкъым къыхэкӏа ӏущыгъэ, псалъэжь, шэрыуэ псалъэхэм фӏэкӏа зыри яжриӏэтэкъым абы. Сценэм и дежкӏэ къэдгъэзэжынщи, Мухьэрбэчрэ сэрэ дызэгъусэу роль куэд дгъэзэщӏащ икӏи зэикӏ, зэикӏ, зэикӏ Моуэ ӏэпэешэкӏын имыщӏ, моуэ къызэрыгуэкӏыу, сытми псалъэхэр жысӏэмэ зэфӏэкӏащ жиӏэу роль игъэзэщӏакъым. Сыту жыпӏэмэ, сценэм артист нэгъэсар къыщихьэкӏэ, гъуазджэм и деж хэту абы хуалъхуа цӏыхур утыкум къыщихьэкӏэ, абы зэикӏ, зэикӏ езым зызэрихъумэным пылъкъым. Псори къаруи, псэи, хуабагъи, гуапагъи иӏэу хъуар ирет абы игъэзэщӏэ ролым. Игъэзэщӏэ цӏыхум и шыфэлӏыфэр къигъэлъэгъуэн папщӏэ абы и гъащӏэм, абы и сэфэтым йохьэри, мис апхуэдэу Мухьэрбэч зэрыщытар. Гушыӏэ хэлъу, цӏыхугъэ хэлъу. Зи гъащӏэр зи лъэпкъым щхьэкӏэ щхьэузыхь зыщӏыну сыт щыгъуи хьэзыру щыта лӏыщ Мухьэрбэч. Сэ сигу къызэрыкӏыжыр сыт щыгъуи псэу хуэдэу, сыту жыпӏэмэ, цӏыху уардэу, цӏыху дахэу щыта. Сценэм къыщытеувэкӏэ, сценэр зэрыщыткӏэ иуфэбгъурэ жыпӏэу апхуэдэу. Нартхэм язогъэщхь сэ Мухьэрбэч. Актер гъуэзэджэу щыта. Сэ хуабжьу срогушхуэ си насып къызэрихьар абы сыдэлэжьэну, сценэм сытетыну. Хуабжьу дахэу, и гум хыхьэу, адыгэгу иӏэу мис апхуэдэу щыта Мухьэрбэч. Акъ Мухьэрбэчрэ сэрэ къапщтэу щытым илъэсипщӏым щӏигъукӏэ сценэм дылажьэу дызэтетащ. Икӏи сэ нобэ сигу къэзгъэкӏыжмэ Акъ Мухьэрбэч, а щӏалэм сригъусэу сэ Къэбэрдей щӏыналъэр, Адыгей щӏыналъэр, модэ шапсыгъхэр зыдэпсэу хы Фӏыцӏэм и ӏуфэм дызэрыщыӏар. Сыт щыгъуи сигу къокӏыжыр, сытым щхьэкӏэ Мухьэрбэч тхьэмыщкӏэ фӏыкӏэ сигу къокӏыжыр. Ауэ сэ мыбы сриныбжьэгъуа, сэ мыр фӏыуэ слъэгъуа жызыӏэхэм сащыщкъым. Сытым щхьэкӏэ жыпӏэмэ, дунейм тетыху сыбгъэдэта. Ахуэдэ цӏыхухэр дэ ди лъэпкъ цӏыкӏум и дежкӏэ илъэсищэм зэ, илъэс щитӏым зэ дунейм къытехьэу арагъа, сэ къызэрысщыхъур ара. Аращи, искусствэм теухуауэ, тхыдэм теухуауэ Мухьэрбэч тхьэмыщкӏэ Езым хьэрф инкӏэ къыщӏидзэу а ди адыгэ театрым, ди адыгэ лъэпкъым и тхыдэм езым зыхитхэжыфауэ щытщи, сэ абы срогуфӏэр. Мухьэрбэч тхьэмыщкӏэ япэ дыдэ сэ къызжиӏауэ щыта. Къэбэрдей щӏыналъэм диту Шэрэдж къуажэм и хъуреягъыр къэджыхьу, кхъэм дыблэжти, мы кхъэм жиӏа лӏаи щӏэлъщ, мы кхъэм псэуи щӏэлъщ, жери къызжиӏауэ щыта ар илъэс тӏощӏитӏкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ. Иджы ар нобэ сэ сигу къокӏыжыр. Икӏи сэ жысӏэну сызыхуейр аращ, и лъэпкъми захуэзгъазэу, ди щӏэблэ нобэ дэ къытщӏэхъуами захуэзгъазэу жысӏэну сыхуей. Артист щэджащэ дэ адыгэхэм, черкес жоуэ нобэ ятххэм зэрыдиӏар. Икӏи абы и щапхъэм дытету, дэтхэнэ зыми дэ ди лъэпкъыр зэрыдгъэдэхэным, дызэрыпылъыным дыхущӏэкъун хуейуэ къызолъытэри, лъэпкъ узыншэ Тхьэм дищӏ. Не, вот спидометр, ну? Все, что там есть, ничего нету, все есть. Что это значит? То ничего нету, то у вас все есть. Рассказывайте, вы по-человечески мне что-либо можете объяснить сегодня? Ну, кабина, где мы сидит, ветер гуляет, что Ну, при чем здесь кабина и ветер? При чем здесь ветер? О чем вы хотите сказать? Наша машина самолет обгоняет. Понимаешь? Ну, в общем, понятно. Дальше. Прекрасно, едем нормально, едем тут прямо, значит, на мню. Что? На мне. Как? Здесь, си пащхьэм, вот здесь. Что это значит? Мол, си пащхьэм. Что, впереди транспорт? Впереди транспорт, ну, ну, вот такой огромный, бра, черный, вот это гу. Что? Гу. Что это вы мне показываете? Что значит гу? Ну, племенной гу-гу есть гу. Гражданин Тохов, да вы сегодня мне по-человечески, по-русски что-либо сможете объяснить или нет? А? Коровий муж, знаешь? Акъ Мухьэрбэч и цӏэр зезыхьэ адыгэ театрыр зэманым зэрыдекӏукӏэрэ мэлажьэ. Нобэ абы щӏалэгъуалэр щыкуэдщ. Зэрыхабзэу къыкӏэлъыкӏуэ спектаклым зыхуагъэхьэзыр. Иужьрей зэманым хабзэ зэрахуэхъуауэ, нэгъуэщӏ хэгъуэгухэм щыщ режиссёр цӏэрыӏуэхэр кърагъэблагъэ я лэжьыгъэм и фӏагъым хагъэхъуэн хьисэпкӏэ. Мис ноби абы и чэнджэщ щӏодаӏуэхэ. Хьэуэ, уэлэхьи, иджыпсту сыныщӏэмыкӏыфыну. Мыдэ дыгъуасэ-щэ? А дыуэщӏ дыздэщыӏам си шофер гуэр нэ джадэр иӏэу сызэгуигъэпащи, моуэ си гушыкъур тезгъэгъэпщах, итӏанэ сынэпсэлъэжынщ, хъуна? Светкэ, Светэ зо, а ремонтнэ цехым псалъи Хьэжмысостыжьым моуэ къысхуеджэт. Лӏо иджы абы езщӏэнрэ? ӏузохужри, хэт абы и машинэ хьэдэжьыр къезылъэфэкӏынур? Уей уибуд хъуну дэ мо, мо. Ауэ гурбияныжьи къоуэжынкӏи хъунщ ар. Дыныщӏыхьэ хъун? Укъыщӏыхьакъэ? Сэлам алейкум. Мэжджыткъым дэ сэ мы укъызыщӏыхьар. Здрасти. Слӏо, Шэмхьун, укъызэджа? Сыноджащ, Хьэжмысост. Сыт къэхъуар? Итӏани мыукӏытэу сыт къэхъуар? Щэхуепар! Сыт къэхъуар? Дыгъуасэ сыкъэбгъапцӏэу ущӏэпхъуэжар сыт? А зиунагъуэрэ уэ сыбутӏыпщыжаи жыпӏэ. Мыдэ, уи нэр къижу пцӏы къытрилъхьэнущ мыбы. Сыт щыгъуэ ущызутӏыпщыжар гъуэгу махуэм ямыжьэн? А зиунагъуэрэ дыгъуасэ сыкъыщӏыхьэри уэ мыдей ущысу, мис мы телефонымкӏэ упсалъэу сыкъыбгъэдыхьэр аби, Шэмхьун сыбутӏыпщыжкъэ жысӏэри, Уэри уи лэжьитӏыр къитӏэту мыдэ ущымыту кӏуэи зегъэхь, жысӏар уэракъэ? Сэ кӏуэи зегъэхь жысӏамэ, кӏуэи зегъэхьи лажьэ жысӏауэ аращ, лажьэ зи пэм ихуэныжь. Пцӏы пэжми дыгъуасэ сыкъэбгъапцӏэри, си щыкъуенэр лӏащ жыпӏэри укъысщӏэпхъуэжащ. Ар пфӏэмащӏэ хъуауэ арат, а дыуэщӏ дызыдэтым унэпщауэ, а уи ӏэжьитӏыр шияуэ абдей ущыдэтыр пэдхэлъымыжь. Уей, Шэмхьун, уэ ӏуэхур зытетыр къыбгурыӏуэкъыми аращ. Къыбгурыӏуэкъыми аращ. Уэ пщӏэм хуэдиз сщыгъупщэжащ сэ, тӏасэ цӏыкӏу. Атӏэ пщӏэмэ зэгъащӏэ, къыбгурыӏуэ. Къэгъазэт! На место! На место, зо! Нтӏэ, Шэмхьун, а дыгъуасэ а щӏэтлъхьэжа фызыжьыр ди унафэщӏым хуэдэ къабзэу сэри си щыкъуэнэщ. Ӏэхъу! А зы фызыжьыр тӏуми фи щыкъуэнэуи? А ди унафэщӏ Аркадий Хьэжкасимович жыхуэпӏэм-щэ? Абы и щхьэгъусэмрэ сэ си щхьэгъусэмрэ зэшыпхъущ. Значит, езы Аркадий Хьэжкасимовичрэ уэрэ зэнэ-задэм къызэдалъхуауэ фызэмалъхъэгъущ, ы? А зиунагъуэр бэгъуэн жысӏэр къыбгурыӏуэкъэ, Шэмхьун? Аркадий Хьэжкасимович и щхьэгъусэмрэ сэ си щхьэгъусэмрэ зэнэ-задэм къызэдалъхуауэ зэшыпхъущ, жызоӏэ. Къалъхупа? Значит, езы Аркадий Хьэжкасимович дыдэ урималъхъэгъу дыдэщ, ы? Хьэжмысостик! Хьэжмысостушкэ! Ау, зиунагъуэ, иджыри къэс уи жьэм хьэкъур жьэдэлъа? Эй, мыдей хьэ ущыт? О, абыдзэ. О, тӏысыт. Сытым щхьа? Тӏысыт! Сэ сыщыт. Тӏысу! Хьэжмысост! Хьэжмысостушкэ! Алло? Нтӏэ, эй, хьэуэ, хьэуэ, иджыри сыныщӏэмыкӏ. Мыдэ, мыдэ мы си кабинетым зы щӏалэжь гуэрэ къыщӏыхьащи-щэ, нэӏуасэ ухуэзмыщӏынкӏэ ӏэмал имыӏэ. Уэлэхьи, езы Аркадий Хьэжкасимович дыдэ и малъхъэгъу дыдэкӏэ. Ауэ уэлэхьи умыцӏыхуну. Уэлэхьи щысым, уей капиталу щысым. Нтӏэ, иӏэ уэ ауэ псынщӏэу зыгуэрхэр къызэрыхъэ, дэ иджыту ауэ дынэрекӏуэкӏынщ. Нтӏэ, иӏэ. Хьэжмысост, Хьэжмысостушкэ, мыдей. Сыскромнэщ жыпӏэу щэ уэ. Иджыри къэс, мо машинэ хьэдэжьым укъикӏрэ, зы машинэ щӏэм щхьэ уимытӏысхьарэ? Плъагъуркъэ, Шэмхьун? Илъэситӏ хъуауэ сынолъэӏу зы машинэ тэрэз сибгъэтӏысхьэкъэ жызоӏэри, ауэ сызэхомыхым хуэдэ. Моуэ иджыпступцӏэ моуэ заявление цӏыкӏу къэтхи, нобэ нобэр зынэсам уизмыгъэтӏысхьэмэ, сэ мис ар. Сыхуейкъым, Шэмхьун, сэ зы. Вообще, шоферу улэжьэну ухуэмеймэ, завгар усщӏынущ. Сыхуейкъым завгару, Шэмхьун, сэ шоферу солажьэ. Ауэ а машинитӏыр зэпта щӏалэм къаӏу. Это не твое горе. Вообще, завгару ухуэмейми, АТК-м и начальникыу узгъэувынущ. Мухьэрбэч игъэзащӏа ролхэм сихьэным папщӏэ япэщӏыкӏэ куэдрэ зогупсыс, сыт щхьэ жыпӏэу щытмэ, Мухьэрбэч цӏыхум фӏыуэ зэралъэгъуа абы и роль гъэзэщӏэкӏэхэм хуэдэу сэ схуэмыгъэзэщӏэнкӏэ сытошыныхьри. Сэ си щхьэкӏэ къызощтэри, Мухьэрбэч зыпызмыщӏыжу, Мухьэрбэч зэрыта образым нэхъ зытезгъэпсыхьэну сыпылъщ. Пэжыр жыпӏэмэ, ди адыгэм Мухьэрбэч хуэдэу кинокӏи, театркӏи куэд, роль куэд зиӏа, щапхъэ зытепхын лӏы хахуэ куэд диӏэкъым, диӏэкъым дэ. Мухьэрбэч сыт хуэдэ роль имыгъэзэщӏами, псори гукъэнэжу, гукъинэжу цӏыхум къахуэнащ. Урысыбзэкӏэ джэгуами, адыгэбзэкӏэ джэгуами, цӏыхум я гум фӏыкӏэ къина, дахэкӏэ я гум къинащи, икъукӏэ зэрыхъукӏэ абы щапхъэ зэрытесхыну сыпылъщ. Абы и джэгукӏэм, абы и образ зехьэкӏэм, абы и роль гъэзэщӏэкӏэм. Мис Мухьэрбэч япэу адыгэ театр жиӏэу зэӏузыхахэм, япэу адыгэ театр жиӏэу дунейм къытезыгъэхьахэм ящыщ щӏалэщи, абы къытхуигъэна зэчий, абы къытхуигъэна лъагъуэр икъукӏэ нэхъыбэ зыщӏын, нэхъ хэзыгъэхъуэн, езымыгъэкӏурэхыжын, ар дяпэкӏи, дяужькӏи къэкӏуэнухэми икӏи къахуэзыгъэнэфыну ящыщу дыкъыщӏэкӏыну сыщогугъ. Труппэм и унафэщӏ Акъ Динэ хьэкъыпӏэкӏэ зыхещӏэ ӏуэху тӏуащӏэ зэрихьыпхъэр. Ар икӏи лъэпкъым и театрым и зыужьыныгъэр зи пщэрылъщ, икӏи адэм и цӏэр пщӏэ иӏэу зэрихьэныр зи къалэнщ. Нобэр къыздэсым согъэщӏагъуэри, илъэс дапщэ дэмыкӏами, нобэр къыздэсым Акъ Мухьэрбэч и цӏэ щызэхахкӏэ, иджыри зы цӏыху къыспэщӏэхуакъым фӏыкӏэ игу къэмыкӏыжауэ. Ар и цӏыхугъэри къапщту, и творческэ лъэныкъуэри къапщту, ну псори зэхэту. Ирехъу мыдей щыпсэу, ди республикэм щыпсэухэри, ирехъу адрей хэгъуэгум щыпсэухэри, адыгэхэри. Псоми я гум фӏыкӏэ къинэжыфа. Ар куэд и уасэу къыщӏэкӏын. Сыту жыпӏэмэ, гъащӏэкӏэ къигъэщӏар цӏыхум езым къигъэщӏар мащӏэщ, ауэ хузэфӏэкӏар куэд. Хуабжьу адыгэ лъэпкъыр фӏыуэ илъагъут. Адыгэпсэ, Адыгэ, адыгэм щхьэкӏэ зыуигъэукӏынут. Адыгэгу, ну, зэрыадыгэр имыгъэгъуащэу, дэнкӏэ ар къыхигъэщу, абы ирипагэу мис апхуэдэу щыта. Унагъуэм дигъэпсалъэтэкъым урысыбзэкӏэ. Адыгэбзэ фӏэкӏа зы урысыбзэ къыхэдгъахуэтэкъым. Нобэ адыгэ театрыр зыхэхуа зэманыр тӏэкӏу гугъущ. Театрым и лэжьыгъэр кӏуэтэн щхьэкӏэ, артистхэм лэжьыгъэ ягъуэту зыхуей ролхэр джэгуфын папщӏэ, ӏуэху куэд зэфӏэпхын хуей. Абы и лъэныкъуэкӏэ мис нобэ сызыдэлажьэ гупыр си адэм дэлэжьа куэд хэтщ. Щӏалэгъуали къыхыхьащ, ауэ и ныкъуэр жыпӏэ хъуну си адэм дэлэжьауэ. Ахэм я лэжьэкӏэу щытар иджысту къыщызжаӏэжкӏэ, сохъуапсэ. Апщыгъуэм а си адэр щылэжьа зэманым мы театрым зэфӏэкӏыу яӏар, мы театрым фӏылъагъуныгъэу къыхуаӏар, мис ахэра иджысту тхуримыкъур. Мис мыпхуэдэу цӏыхухэр къакӏуэу, цӏыхухэр хуейуэ еплъыну. Мис апхуэдэ зэманым дихьэжыну сыхуей. И абы ехьэлӏауэ къарууэ диӏэр къыдогъэсэбэп. Сыт и лъэныкъуэкӏи режиссёр къегъэблэгъэн жыпӏэми, мыкӏэ адрей хэгъуэгухэм зыкъэдгъэлъэгъуэн жыпӏэми, конкурс, фестиваль, ну, театр, театрым и лэжьыгъэм ехьэлӏауэ ахэр псори зэрызэфӏэдгъэкӏыным, псори ипэ зыужьыныгъэ, ипэкӏэ дыкӏуатэу зыужьыныгъэ зэрыдгъуэтыным дыпылъщ. Театрым и псэуныгъэм зигу, зил щӏэузурэ, зи узыр зыхэзымыщӏэурэ зи гъащӏэр кӏэщӏ хъуа Акъ Мухьэрбэч псэущ и фэеплъыр, псэущ и щӏэнхабзэ лъэужьхэр кӏуэдкъыми. Фэ федэӏуащ ди щӏэнхабзэ лъэужьхэр программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэм.